Mba'éichapa, mba'etekópa sãmbyhyharakuéra, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua, péina ñaneko'ẽ jey, péa he'ise ikatuha jajapo heta mba'e ko árape, ha umi apytépe pe ñemoarandu, ñembokatupyry, aníke ñanekane'õ, aníke ñanekangy, ñanembaretéke, ára ha ára ikatu hag̃uáicha oñondivepa ñasẽ ko jehasa asýgui hína. Mbeguekatúpe jaha heseve ág̃a ñasẽtaha tenonde gotyo ñasẽta hína. Amog̃uahẽ peẽme maitei horyvéva jo'a jo'a, aipota pehasa porã pende rógape, pende rogaygua ndive, ha oñondivepa Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ñamba'apo hína tuichaháicha. Ateneo are guivéma ojepytaso ko 2020-pe ombotýta hína mbohapypa po ary, 35 años. Heta mbo'ehárama osẽ Ateneo-gui, heta tapicháma oñembokatupyry. Upévare hi'ã avei peẽ peñeha'ãmbaite ikatuha peve ikatu hag̃uáicha pemohu'ã porã. Vy'apavẽ peẽme.